Hola y bienvenidos a Experto Animal. En este vídeo hemos preparado un contenido especial, sumándonos a la iniciativa periodística Covering Climate Now, que busca ofrecer una mayor cobertura a la grave crisis medioambiental a la que nos enfrentamos. Hoy te explicaremos cómo está afectando el cambio climático a los animales con ejemplos reales y compartiremos contigo algunas medidas que puedes implementar para ayudar con el cambio. No te lo pierdas. Los animales nos necesitan. El cambio climático es una realidad. El desarrollo humano crece a un ritmo insostenible. En el último siglo se han disparado las emisiones de carbono, el uso de recursos naturales y la contaminación del medio ambiente, provocando sequías extremas, el deshielo de los polos, lluvias torrenciales e inundaciones. Todo ello causa una reducción importante del agua dulce disponible y una pérdida dramática de la biodiversidad del planeta, que se traduce en un promedio de 150 extinciones diarias. Pero es que además los animales son más sensibles que las personas a los cambios de humedad o de temperatura, lo que provoca que cada vez más especies deban adaptarse a las variaciones que experimenta el planeta o morir. Las especies más grandes de murciélagos, por ejemplo, son incapaces de adaptarse a las altas temperaturas. Por ello, desde 1994 han muerto más de 40.000 individuos en las olas de calor sucesivas. Efectos del cambio climático en las especies. Muchos animales se ven obligados a cambiar su estilo de vida. Ya hablemos de su patrón de actividad, hábitos de migración, alimentación o el hábitat en sí. Algunas cigüeñas blancas de España están dejando de migrar hacia el sur, pues encuentran en la península ibérica la comodidad de los inviernos cada vez más templados. Lo mismo sucede con los gansos de Canadá hacia Estados Unidos, o con la mariposa monarca en el norte y sur de América. El deshielo y la consecuente subida del nivel del mar causa que los pájaros migratorios cada vez tengan menos zonas para hacer escala, fundamentales para descansar, comer y recuperar energía. A su vez, la sequía reduce las zonas de desplazamiento de los anfibios, que no pueden resistir periodos prolongados sin agua. En ambos casos, aumenta la mortalidad de los individuos, que deben recorrer cada vez más distancias para llevar a cabo hábitos propios de la especie o realizar sus funciones vitales, como la reproducción. La deforestación, tanto para cultivos como para la vivienda y el transporte de personas y mercancías, que incluye el uso de coches, aviones, barcos y trenes, favorece el cambio climático y la contaminación del planeta, lo que predice que cada vez más zonas sean inhóspitas para la vida y que además sean accesibles para patógenos, plagas y depredadores. ¿Podemos luchar contra el cambio climático? El cambio climático lleva años produciéndose, bajo la mirada desinteresada de quienes se lucran a su costa. Por ello, revertirlo será un proceso que llevará tiempo y esfuerzo por parte de la población. ¿Cómo puedes ayudar tú? Te proponemos 5 medidas fáciles y efectivas. ¿Quieres conocerlas? Primero suscríbete y no olvides de darle al like si este vídeo te está pareciendo interesante. 1. Modifica tus hábitos alimentarios. Un solo kilogramo de carne de ternera supone un gasto de más de 15.000 litros de agua. El aumento de emisiones de carbono, la degradación del suelo y la deforestación de hábitats silvestres. Reduciendo su consumo y aumentando la ingesta de frutas, verduras, legumbres, hortalizas y frutos secos, no solo mejorará este grave problema, sino que también mejorará nuestra salud y calidad de vida. 2. Apuesta por el comercio de proximidad. Como te hemos adelantado, el transporte causa graves emisiones de CO2 y contaminación. Por ello, buscar productos de kilómetro cero, orgánicos y desplazarnos nosotros mismos para adquirirlos resulta tan importante. Evita comprar constantemente por internet o hacer la compra online. Muévete por el planeta. 3. Evita los plásticos de un solo uso. Cada año se producen más de 500.000 millones de botellas de plástico y solamente en España, por ejemplo, el 50% de las que se consumen acaban en vertederos, sin ser recicladas. Acabemos con esta tendencia. Utiliza bolsas reutilizables, tazas en lugar de botellas y prepara tuppers en lugar de comprar comida envasada en tu día a día. 4. Compra lo justo y necesario. ¿Sabías que la ropa fabricada a base de poliéster es, en definitiva, plástico? ¿O que la mayoría de cosméticos causan un gran impacto en la contaminación de ríos y océanos? Debemos ser responsables en nuestro consumo y cuando lo llevemos a cabo, apostar siempre por productos respetuosos con el medio. Sigue la regla de las 3 Rs. En resumen, siguiendo las 3 Rs de la ecología, que son reducir, reutilizar y reciclar, podemos ayudar a nuestro planeta y a su vez a millones de personas y de animales. ¿Cómo ayudas tú? Déjanos tus comentarios y comparte ideas que puedan ayudar a nuestra comunidad a hacer un cambio real. Os leeremos a todos. Hasta la próxima, expertos.